Assalamualaikum sahabat kreatif. Di video kali ini kita akan membuat mainan Lessing Card. Permainan ini terinspirasi dari postingan di Instagram @nazin.atkinlik.sepeti dan kami beri nama Lessing Beehive. Bagaimana cara membuatnya? Yuk simak video ini sampai habis ya. Langkah pertama, kita siapkan kardus bekas ukuran 15 x 30 cm. Nah, untuk proses sketch awal, pakai pensil dulu aja biar bisa dihapus. Oh iya, untuk sesi ini Ayah Aga yang menggambar. Next, setelah sketchnya selesai, baru lanjut ditebalkan dengan menggunakan spidol. Biar lebih bagus saat memberikan warna pada batang, daun, dan rumah lebah, perhatikan untuk gelap terangnya, supaya gambarnya terlihat natural. Ya, sudah jadi deh. Masya Allah, keren kan? Selanjutnya, siapkan sedotan besar. Tandai setiap 1,5 cm dengan spidol, kemudian dipotong. Next, kita tempel potongan sedotan menggunakan lem tembak. Setiap ruas bisa ditempel 1, 2, atau 3, sesuaikan aja dengan lebarnya. Sudah jadi deh. Sekarang kita coba masukin tali sepatunya. Nah, permainan ini cocok sekali untuk anak usia 2 tahun ke atas. Manfaatnya bisa melatih motorik halus, melatih koordinasi mata dan tangan, melatih konsentrasi, kesabaran, dan menghidupkan imajinasi anak. Saatnya Aga bermain. Masuk, ditarik sebelah sini, ditarik. Nah, terus tarik terus. Udah. Sini juga, sini dulu, jangan dilewatin. Nah, tarik dari sini. Oke, sip. Lagi sedikit. Oke, sini. Sudah. Tarik. Masuk, tarik. Pelan-pelan. Stop. Masukin lagi sini. Pinter. Tarik. Tarik dulu, tarik. Coba Aga dari kiri, masukinnya dari kiri, bisa nggak? Pakai tangan kiri. Pakai tangan kiri. Gantian. Masukin ke sini. Masukin ke sini. Ini belum. Nah, ambilnya tangan kanan. Udah keluar. Yeay, tarik.
Oke, sip. Satu lagi. Langsung aja. Nah, tarik. Selesai, ore. Jadi dari rumah tawon. Nih, tawonnya masukin sini. Sini satunya. Oh iya. Nih, tepuk tangan. Thanks for watching. Semoga video ini bermanfaat ya. Jangan lupa dukung channel kami dengan cara subscribe, like, komen, dan share. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.